Пу наада сірерге уғаа улуғ сыйых пирілді республика синінде. Хайдағ ол сыйых, чоохтап пиріңер. Иң пурнада сӧс пирілче Сергей Чебодаевке, сірер, пілчем, ойын пас салғазар, хайди ол адалча, и пу пастағы тоғыс па алай нинҷенҷізі? Ну, пу минің пастағы тоғызым, мындағ чайаачы, я, литература тоғызы тирге чарир. Пас салғам мин пьеса, адалча ол «Чылтыстар чох тигір», хакас тілінең. Пу пьеса ӱчӱн Россияның пірігізі, я, СТД пірігізі мағаа пирген стипендия. Хайди, ну, чиит драматургха чіли же. Вот аның ӱчӱн мындағ сыйых алғам. Ну, пастағы минің мындағ сағыс тӧреп парған пьеса пазарға, хаҷан мин Санкт-Петербургта ӱгренгем. Анда минің андағ полған предмет, адалча «Теория драмы». Пісті анда ӱгреткеннер прай, хайди тирге, пьесаның пӱдізін мин піди, ну, чоохтабассым, совершенстве пілчем же. Ну, піди позымның, хайди тирге, чайаачымны тилітчем ол пьеса хоостыра. Ну, пу пьесаны мин пасхам пірее 2 ай же. Ну, тоос салғам пазарға аны. Анаң ыс пиргем аны хығырарға минің диплом тоғызымның научный руководительге Санкт-Петербургта, интернет хоостыра ызыбысхам аны. Ол аны хығырыбысхан, улуғ нимес меге анда ниме, рецензия чох пас пирген. Теория пілізін ам сірер практикада кирчезер, я, пу пастағы ол саринаң сынағ пол парды? Я, ол пастағы мындағ минің сынағ, я. Ну, теория ол пір ниме. Теорияны син пілчезің, че практика саринаң ол саңай пасха киліс парча. Син пірееде одырчазың, мин, ну, киліс парча, иди, что хараазын, ниме, пазарға килісче. Хаҷан прайзы узупчалар ибде, сымчыхан одырып, ниме, пазып одырчам. Пірееде полча, синің сӧзің, хайди, суғлығ ахча, я. Холың позы пасча піди, андағ ниме. А пірееде полча, одырчазың, и сағыс пірдее, ниме, кірбинче. Анаң одырчазың, одырчазың, сағынчазың, таңдағы арт салим. Анаң узуп алзаң, анаң пір кӱнінде, ну, кӱнӧрте тоғыс аразында алай пірее ниме итчетсең, ол нимедеңер сағынчазың, пьесадаңар. Анаң пірее мындағ сюжет или хайди пірее диалог мындағ сых килче. Анаң син пілчезің уже ниме пазарға. А пірсінде хығырғам мындағ Гогольдің сағызын, ол тіпче, хаҷан сӧс парбинчатса, ручкадаң чаҷын алып, одырыңар и пірее ниме пазыңар же. Пазыңар, пазыңар, анаң сағыс процесті сых килче. Анаң сірернің ниме, хайди сӧс пар сағар. Вот. Андағ оңдайдаң тоғынчам. Ну, амды чох Юля пирілче, ол республика пазының ахчалығ сыйына турысхан. Хайди пу хабарны истіп алғазың, ниме, ӧріністіг бе піди республика пазы чииттерні таныхтапчатхан ӱчӱн? Я, уғаа ӧріністіг мағаа. Пістің глава, хайди тигі, пістің чиит тоғынчатхан кізілерні кӧріп, оларды хайди сыйых пирчелер. Уғаа ӧріністіг иди. Сірерге сыйых пирілген номинация пу культура паза искусствоға улуғ хозым иткен ӱчӱн. Сірернің ол саринаң уғаа, сыннаң даа уғаа улуғ хозым, пу чылда ла, пу кӱскӱде, я, «Отыры» фестиваль-марығда сірер пастағы орынға турысхазар, чиңісчі пол парғазар. Хайди пу ікі тоғысты піріктірерге оңдай тапчазар? Кічігдең сығара мин уғаа тың хынҷаңзым сарнирға, ойнирға, хайди сценада поларға. Театрда мин и сарнапчам, и спектакльлерде ойнапчам, и паза піди группанаң хада сарнапчам, аннаңар ол хайди прай пір ниме. Но, хайди пілчем, пастазар сірер сарнап, я, амды ниме, ойыннарда араласчазар. Сағынғазар ба, хаҷан даа сірер артист пол парарзар пу драма театрының? Чох, сағынмаам. Мин театрзар килгем, музыкальный ансамбльзар полған, анда руководитель полған Давлетова Тамара. анаң соонаң Максим Кобяков и мин, піс ӱзӧлең тоғынғабыс. Анаң мин 2 чыл ойнаам инструменттернең, паза сарнаам. Соонаң мині алып алғаннар массовкаға, спектакльлерге. Анаң соонаң мин Санкт-Петербургсар парғам ӱгренерге. Ӱгрен килген соонаң нинҷе ойында аралас салдыңар? Нинҷе ома чайап салдыңар? Пастағы ойын ол минің «Как Иван Иванович поссорился с Иваном Никифоровичем». Анда мин ойнаам Сусханны. Ол минің пастағы ойын, академия соонаң килген. Соонаң мин хатап ойнаам Сусханны. Ол полған спектакль «Маша и медведь». Соонаң «Карлик Носты» ойнаам Гретаны, анаң хайдағ пістің ещё спектакльлер. «Страна слепых», Чебодаев Марас турғысхан, я, анда мин ойнаам. Паза хайдағ ещё? «Алағтыртхан Хархло», амны, я. Сергей Викторович, сірер че, ниме, театрзар килгеннең нинҷе ойында аралас салдыңар, хаҷан тоғынарға килгезер пеер алдыра? Ну, ӧӧнінде мин хакас тілінің, ниме, ойыннарында араласчам. Пастағы ойын полған «Хан Мерген», Юрий Матвеевич Майнагашев турғысхан, я. Анда мин ойнаам, ниме, Крис рольны. Соонаң полған «Страна слепых», я, хайзын Марас турғысхан, Чебодаев. Амды пазох Юрий Матвеевичтің ойынында аралазарға киліскен, пу «Алағтыртхан Хархлода», я. Ну, чиит оолны мин анда ойнапчам. Ну, піди наа чылда интермедияларда ойнапчам, чайғызын мындағ лагерьлерзер чӧрҷең улуғ нимес нымағастарда ойнапчам. Ну, ӧӧнінде хакас тілінің ойыннарында аралазарға килісче. Хайди санапчазар, піди, ниме, чыл тоозылчатханда сыйых алғаны че ол чыл салтары пастағызын, я, паза сірернің кӧңніңерді кӧдірібісті полар, ол мынаң мындар уламох чахсы тоғынарға кӱстіг сірерге полар, я, пу сыйых? Я, хайди даа, мындағ кӱстіг піске тоғынарға, ну, хайди тирге, піреезі синің тоғызыңны паалапчатса, хаҷан даа чахсы, ну, позыңны, ниме, чахсы пілдірче кӧңніңде. Сағыстар пар, мынаң андар пьесалар пазарға, ам даа минің пар мындағ конкретный, мындағ сағыс, нимедеңер, ниме, пьеса пас саларға. Ну, нимедеңер пазым чоохтабассым. Хаҷан тоғыс иділ парза, анда даа, ниме, кӧрінер. Ну, мин пӱӱнгі кӱнге, хайди тирге, пір ле пьеса пас салғам, я, паза пьесалар тілбестепчем репертуарға, Марасха мин тілбестеем пьеса «Анна», ол кічіг сценада турғысхан. Паза нымах «Чабал харға» мин тілбестеем, анзын Бадыр Калаев турғысхан пістің сценада. Хаҷан перевод турғысчазар, анзы пір, я. А хаҷан пьеса, ну, минің пьесам, пілбинчем, турғызылар, турғызылбас па. Че мин хайди чиит драматург чіли сағынчам, уже пьеса турғызыл парза, ол саңай пасха ниме, ну, признание или, ну, хайди тирге чарир, я. Юля, сағаа хайдағ чыл полды пу? Пір чыл уже тоғын салғам театрда. И мында, Ағбанда, и уғаа кӧп ниме иділген, паза ещё сағыстар уғаа кӧп, я. И спектакльлер, и концерттер, и пістің, хайди тирге, культураны кӧдірерге кирек. Аннаңар уғаа чахсы чыл полған, и ползын андағ ох чахсы. Алғыс ползын сірерге пӱӱн пісер кил парғаныңар ӱчӱн, сыннаң даа килчеткен чылда пӱӱл сағынған сағыстарың толзыннар, прай киректерің киліс турзыннар, и сыйыхтар сыбыра пол турзыннар, анымҷохтар. Анымҷохтар.